guys, balik dengan gua si Variet Gaming. Ini saya akan unboxing mouse Rexus G3. Saya beli dari Bukalapak. Tunggu sampai 3 hari cuy. Nah, kita langsung aja ambil ya. Wih, jangan sampai kena itu. Nah, ini dia guys. Nah, kita bakal taruh sini guys. Just banget. Oke, saya akan langsung aja unboxing. Saya gak pakai lagu aja ya coy. Here we go. Dan ya guys, di sini saya udah buka, tadi saya cepetin. Maksud saya itu ya kagak dengaran dah. Maksud saya tuh tadi itu saya nggak pakai suara, bukan lagu cuy, lupa dah. Oke cuy, langsung aja kita buka. Ini mungkin mulus ya. Oke, kita skip aja. Bukan virus coy, biasa aja cuy. Mantap kali bosku. Mantap guys. Tuh kan guys. Kak mantis cuy. Tuh. Oke guys, coba kita buat mainan coy, pakai recording guys. Ini hasil dari mouse-nya ya guys. Saya pakai kabel OTG. Nanti episode selanjutnya saya akan mengasih tutorial cara pasangnya ya coy. Sumpah gede banget cuy, gede banget. Coba kita akan buka YouTube tapi kayak PC ya cuy. Oke, kita akan ke Chrome dulu cuy. Nah, saya panjangin dulu guys. Oke coy. Nah, seperti ini cuy. Sumpah gede banget. Oke guys, ini saya akan tombol. Kecai. Dan ya guys, kayak PC cuy, cuma ini besar banget cuy. Coba kita pakai yang ini. Kita bakal tonton.
hari ini aku sekolah. Pastikan sekali jangan lupa Aku sayang, subscribe dan kasihkan notifikasinya. Pasti kayak gitu coy kan. Oke guys, mungkin seperti kali sambil aja. Kalau kalian suka jangan lupa like, subscribe, and comment. Bye bye.